Halo xotuha ƒomea, enoe gaɖea go ɖe mia dzi. Ŋkekewo ɖɔlia wo nɔewo vɔa ɖe sia ɖe kple eƒe ŋutinya. Xɔlɔ̃ vevi dzidzi ƒe nukpɔlawo, miawoe gazɔ zi ɖeka va xotuha miaƒe wɔna si ɖo eɖokui dzi be yeanɔ bubu dem Mawu hadzila xoxo ŋuti to agbededewo ƒe hawo me, to woƒe hawo ƒe nyati ɖetowo me kuku me. Abe ale si miawo katã mienye enea, amekpekpe tɔxɛ aɖee nye na tometsi na míaƒe wɔna sia kɔsiɖa sia kɔsiɖa. Mawu gave nye kpakple wò nu be míaƒe tiatia gadze mía tɔ ŋutsu kalẽtɔwo dometɔ ɖeka dzi. Tso eƒe 1883 la, hadzidzi ƒe nana ɖe ɖe go le eyama me. Eye to Tumba ƒe habɔbɔ si me wo ɖevi sue woame etɔ̃wo nɔ la, wotsɔ hadzidzi wɔ dɔ ɖe Yɔtɔ ƒe nutoa me dzi. Le ƒe 1885 me la, kutrekuku ewɔe bena eƒe mɔwo va tso ga kple TVT alo Togo ƒe dzidzi ƒe nukpɔmɔ ƒe hadɔwɔla aɖewo. Le woƒe kadodowo mea, mía tɔ ya te ŋu kpɔ gome le ehoʋiʋli vovovowo me wɔe be bubudzesi alo ekplu vovovowo le mía tɔ ya si. Enye ame aɖe yi wɔ nuteƒe. Mímate ŋu aƒo nu ku ɖe Mawu hadzidzi ŋuti le Togo nenye be míeze to mía tɔ ya ŋuti o. Eƒe 50 kple dzivɔwoe nye ya. Mía tɔ ya ɖo gɔmeɖokpe anyi na Mawu hadzidzi le Togo. Geɖewoe nye ekpe da ɖe ekpe dzi la yiwo dze eyome. Vɔa yiwo gblɔna bena avutɔ mase ƒe avu meléa nu o. Eyae dɔ mía tɔ ya be eƒe ƒewo va le yiyim, vɔa medzudzɔ eŋusẽ do nu o. Mía tɔ ya enye Kristo tsitsogasrafo wo dometɔ ɖeka yi te ŋu dzra eƒe agbe bena nyanyuia nade teƒe yiwo sedede le be Mawu nyanyuia mayi o. Enye ŋutsu kalẽtɔ aɖe si menya ŋdɔkutsu kple tsidzaɣi, edɔwuameɣi kple eƒoɖɔɣi, enuduɣi kple enumanɔanyiɣi ɖe ve o. Ewɔ siasiasia, elɔ̃ dzu, elɔ̃ koko, elɔ̃ gbɔɖiame kple susu sia ko be Mawu hadzidzi nasu anyi le Togo. Xɔlɔ̃ veviwo, Biblia be bubu nayi na ame si bubu dze na. Nɔvi dzidzi ƒe nukpɔlawo, miɖe afɔ le ba dzi nam bena mado gbe na mía tɔ Adabadzi Tsoboku. Papa Adabadzi, taflatse, menyi ba loo. Yoo. Leke miaƒe aƒemetɔwo? Wole keŋ. Mia srɔ̃ kple mia viwo? Wofɔ. Mawu dɔ aɖe. Míele dzi. Enye dzidzɔ gã aɖe na mí be le ɣeyiɣi manɔanyi yawo mea, miate ŋu kpɔ game le nuwu be mietɔ na míaƒe yɔyɔa. Miawoe zɔ zi ɖeka va xotuha ƒe wɔna ya me. Amen. Papa Dabadzi, wodzi mi ku ɖa ɖe gbe eye woyɔ mi be Kɔku. Yevu ŋkɔ yi ne le mia sia, eyae nye Victor. Victor. Miedo tso ƒome aɖe yi woyɔna be Adabadzi me. Ta woate ŋu aɖe ŋkɔ na mi be Adabadzi Kɔku Victor. Tsitsiawo yɔna ega ƒe ŋkɔ be Hotsui eye geɖewo hã gayɔnɛ be Dzoboku. Didiƒenukpɔlawo be ɖe leke wodzɔ ɖo hafi Dzoboku va le zezem le Papa Dabadzi ƒe ŋkɔme hã? Yoo. Ne maɖo ŋuti egbã medo gbe na ame yiwo katã le mía kpɔm le didiƒe fia kple kpuiƒetɔwo, medo gbe na wo eye meda akpe na Mawu ɖe ame yiwo wɔ ɖoɖo ya be yewoaxɔ me egbea. Mawu neyra mi sia eye wòaɖɔli fu na mi abe hɔ nene. Agbe nadzidzi, lãmesẽ nanɔ anyi. Enyo abe le mi dze edzi na ehadzidzi nye nunana eyi ke me wodzim ɖo eye menɔ edzi ʋuu kaka Togo be edudɔnunɔla be ɖoɖo yiwo ke wɔ be woado hadzidzi ƒe wɔna ɖe dzia, eva wɔe be woɖo hadzidzi ƒe dodokpɔ bene ame yiwo lɔ̃ be yewoate ŋu wokpana ha. Hadzinyawo le wo sia ne woate ŋu kpɔ gome le dodokpɔa me. Vɔ ele be ame sia ame nakpa hae. Wò ŋutɔŋutɔ nàɖe susu adi hadzinyawo. Ke ayi dodokpɔa menye ame ɖe ƒe hae nàdzi o. Ke le ƒe ma mea, ye medzina ha xoxo vɔ amewo medze sim o. Meyi dodokpɔa. Ke míyi dodokpɔa, eha yi metsɔ yia ebe tanya nye dzoboku. Dzoboku gɔme nye ega. Melé ŋku ɖe xexea me ʋuu kaka ne ne yi mɔ dzi ɖe afia nakpɔ asime akpɔ amewo le du dzi, afɔtɔwo, emɔ keke, ʋu, me sia ame le du. Nu ka ŋutɔ dzi amegbetɔ le goŋ? Vɔ makpɔ be ega ko mi ʋudu kplɔ ɖo le anyigba dzi nene. Me sia ame le ga dim. Ne akpɔ taflatsewo le edzo gɔme, ame ɖewo nɔ te ɖe wole nu biam, wole ga biam be nena yewo. Ame sia ame. Ewɔe be nyati ma metsɔ wɔ ha be ega ŋutɔ aɖe fi ka wòtso hafi le nuƒo do na agbetɔ le anyigba dzi. Ɖeviwo tsã be ga, nyɔnuwo be ga, ŋutsuwo be ga, ne adzre la dzɔ ɖe du kple duwo domea, ega be nya ye. Fiaɖuƒe tsitre ɖe fiaɖuƒe ŋuti, ega be nya ye. Eye ega afi ka nètso hafi le nuƒo dom na amegbetɔ o? Eye dzoboku fi ka nètsoe ye metsɔ dzi ha kpɔa? Ezu nyamedɔse, ezu ŋkɔ nem. Dzoboku, dzobokua ye metsɔ yi dodokpɔa le ƒe 1890 me. Le Fransegbe míagblɔ 1980. Ɖoa exɔme va zu ŋkɔ nam lo. A ta ne mase egɔmea, eha ma yiwo dzina be. Nu ve tsã wɔna me le agbe me. O ya le vo. Ok. Ŋgba va yi dodokpɔ bue. Ok. Ega fi ka nètso hafi le aya dom na gbetɔ. Dzoboku hafi ka nètso ye. Wòe na fiaɖuƒe tsi te ɖe fiaɖuƒe ŋuti. Wòe na du kple duwo le aʋa wɔm ɣesiaɣi ɖe womana nyuie na ame sia ame tukaɖa dzi gbe sia gbe. Ega fi ka nètso hafi le aya dom na gbetɔ leke? Dzoboku afi ka nètsoe? Enya kpatakpata wala. Ɖevi manyaɖewo hã be ga. Matakliwo hã be ga. Enya kpatakpata wa. Akpe Papa Adabadzi. Ee, ne ese woyɔ edu, Ghana ƒe du, Kumasi, ŋutinya ka dzie wòɖona ŋku na wò le wò agbe me? Ao, Kumasia, ee, nyemedze si efi wodzim le o, tɔnye va na menya bena Ghana wodzim le. Ghana, Kumasi. Kumasi be du yɔna be Mankrasu. Ye wodzim le. Nyemenya nɔnye o. Eh, nɔ ke dzim kaka wa nane gbea nyemedze si o. Ɖeko wotsɔ ebe foto afiɔ me. Donc Kumasi wodzim le. Eh, nyemetsi o ye nɔnye ku. Ye enɔnye be dada ye kplɔm tso Ghana gbɔe. Donc magblɔ ko kpui ɖe ko abe Ghana wodzim le. Ke ne míeyɔ Gati ƒe du. Gatia enye du ɖe le ziɔ me. Ne ɖo tsevia, awɔ kpeti amewoe atɔ̃ kpa aɖo Gati. Eye naganye kplɔm tso Ghana gbɔa, meva nɔ tɔnye gbɔ le mía de aheƒetɔ me yɔtɔ. Yɔtɔ be du yɔna be aheƒe tso le aheƒe yi tabligbɔa ele agbadroƒe alo kilomètre ame wuieve. Donc menɔ tɔnye gbɔ le aheƒe eye nyɔnu ɖeke mele akpɔ gbɔnye ale be na wo ta. Tɔnye kplɔm dzo yi Gati tso le aheƒe va yi Gatia ele míagblɔ kpeti ame woene wa. Ne tso aheƒe ɖo tsekpɔ kpeti asieke tso le tsekpɔ yi Gatia kpeti ame atɔ̃. Kpa tasi nye ɖe srɔ̃ le Gati ekplɔm da ɖe gbɔ. Donc etɔnye be dadae nye tasi nye agblɔ me lea. Egbɔ menɔ yi school. Eh, metɔ school dzi le aƒe le 1960 me. Kaƒe enɔ makpɔ ta etɔnye kplɔm va yi da ɖe tasinye gbɔ le gati. Gatsie menɔ. Eyaɖuɖu wɔe be menya nu le sukulu gake vɔa 1966 ye meyi CP alo ƒe 1880 ye meyi CP CPD mele gam ye meyi kpɔa mege ƒe ma me. Ni meɖu dzi o. Dɔwɔame fu ɖe na amewo. Ewɔe be mege. Magblɔ be tasinya ezãm ŋutɔ abe leke ke wozãna kposɔ ene. Nyemekpɔ vovo masrɔ̃ nu dzɔ. 1967 ŋgba yi ya me va ɖu dzi. Dzɔgbenyuitɔ meɖu dzi. Magblɔ menɔ gati tso míaɖe nua ŋutɔ me ye menɔ gati tso 1960. Tɔnye kplɔ mi gatia gbɔ 1958. Vɔ egba trɔ kplɔm va xeƒe. Ke ŋgba trɔ yi wobe ƒe ɖeka ko mewɔ alo ƒe eve me, ƒe eve mewɔ. Ye ŋgba trɔ yi gatia. Fi ma menɔ va xɔ CPA 1967. Mexɔ CPA va etɔnye be ga meli mayi kɔledzi o ta. Metrɔ nɔ aƒe me va wɔ ƒe ɖeka. Wole kpekui kuwɔ le ŋgɔdoa me kuna kpekui. Axɔ bieve ɖe nua tsɔ ɖu nu. Eva glo yi mekpɔ ga le yi kɔledzi o ta. Metrɔ gbɔ va xeƒe. Trɔ gbɔ va xeƒea gamea Ghana ga ele asi dzi na ame gbɔ. Ame di be madzo yi Ghana. Etɔ yi va trɔ kplɔm yi xeƒea. Ŋgba va wɔ entrée en sixième le xeƒe. Magblɔ be nu ye ku ɖe gatia ŋuti wa. Ne mayi kɔledzia, ŋgba trɔ va yi game womexɔna CP ko ayi kɔledzi o. Wo awɔ agba trɔ yi suku la. Eye nu ɖe yɔ be entrée en sixième ye ne dodokpɔ ne ɖu dzia, ye kaƒe ayi kɔledzi. Menye gbe ko ne xɔ CP kpɔa ayi kɔledzi o. Non, non, mele nene tsa o. Ŋgba ɖu dzi. Tɔnye be game le ŋgba tsi aƒe me ke. Ke gba ti kɔ dze kɔledzi dzi 1969 70. Vɔ ame yiwo dzo le gbɔnye Mawu ve nunye meve meve tu wo ɖo le kɔledzia. Nene nua yi ma. Yo. Ee taflatse. Ŋutsu yi di mia bokɔe. Bokɔ nɔ gã ŋutɔŋutɔ. Woyɔnɛ ame aɖewo yɔnɛ be nyagblɔmati. Nyagblɔmaku. Nyagblɔmaku. Menye nyagblɔmati. Nyagblɔmaku. Ame aɖewo be ekpɔ̃. Ekpɔ. Ke wogba yɔnɛ be bosro. Ame aɖewo gayɔnɛ be bosro. Bosro. Ee wona menya be ŋutsu sẽŋu aɖe wònyi. Eye mia ŋutɔwo gɔ̃ hã le ɣeyiɣi aɖewo va yi mea, ne wodo go mi le zã ƒe gaƒoƒo aɖewoa, edu ƒe nyae wònyina. Etsitsia do alo be akpa medzina de o. Vɔa medzi be mabia be leke wòdzɔ ɖo hafi tso ŋkeke le ŋkeke me yim ko kakaka akpavi va zu adehe hã. Leke mieva wɔe ɖo? Kaka va trɔ zu Kristotɔa? Kristo ƒe atitsogasrafo. Yo, nyateƒe wodona, womedzim ɖe Kristo me o. Eye makɔ ŋkume kpɔ atɔnyea vodu da be dziɖetɔ ɖe. Enye kpatse ne vodu da. Ye wòsubɔ ne nyateƒe. Gbanye bokɔnɔ. Esrɔ̃ bokɔdɔ le míaƒe du me ame tsitsi ɖe gbɔ. Woyɔnɛ be Tete. Tete ma gbɔ tɔnye wɔ bokɔdɔ le ya, eɖu tu ne ŋutɔ. Ye wòtsɔ nɔna etsɔ míaƒe ƒome be nyawo kekeŋ de asi ne vodu da. Ye ŋutɔ nɔna afa ka be yeakpɔ tsɔme ɖa. Kɔa, eye wonye. Tɔgavi tɔɖevi le aƒemea ŋutsu bubu ye tsã ese ŋu le Goɖovodu me ŋutɔ wogbɔ woku tɔnyawo dze xɔlɔ̃. Ke wodze xɔlɔ̃ nye va suku yɔ kɔa eh, ne woaŋlɔ nu ye woaŋlɔ ke woatsɔ wɔ nuwo le aƒemea. Enye nye wobe secrétaire. Hmm. Woaƒle ataku, koklo ɣi, koklo yibɔ, ezevidzi, eh, nuka leke mi gblɔ ne ma alaka, hoʋui, nu sia nu ke woatsɔ wɔ nua le abosam be kpɔkplɔ te kpɔa enye ŋlɔ na wo ɖe kaye me ke menye abosam be secrétaire ma ye mi nɔ nua wɔ etɔ nye nɔna dɔ fɔ ka ne ya wɔ nuɖe kpekpe kɔa menɔna egbɔ ekplɔ mi ɖi tsa le voduwo dzi ɖo gbe be tsɔme nanyo na mi ye mi le dzi kaka magblɔ na be nuwo medzena dzi menyɔna gbeɖe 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 mi be mi le ƒomea me be míayi ŋgɔgbe woasa vɔ nya ya gblɔm le menye gli menye nya gli to me alo menye akpa gblɔe o mi zɔ le nu yɔna be fiƒode mea fiƒode enɔ famille me ŋutɔŋutɔ etɔnye ɖo fofoa gã ame kplɔe ɖo dada enye tasia gbɔ yi menɔ le gati ya dzi be ɖe srɔ̃ fofoa eye nye ŋutsuvi tɔlia mese be ame ɖewo ku va yi medze si wo ke ame ame tɔe menya donc wonɔ trɔ̃subɔsubɔ me menɔ egbɔ etɔnye gbɔ wowɔ nu le ame ɖe dze dɔ wowɔ nua be woatu ku do be ɖevia ne gba ku o vɔ wowɔ nua medzidzi o anɔ tsi kɔsiɖa eve ɖewo ne amea ku hɛn kpɔ nye menɔ ŋku lé ɖe nuwo keke ŋuti mi me medzena dzi gbeɖegbeɖe o aɖukliɖukli fiƒode awɔ dɔ makpɔ ta ne evɔ̃diname yometitiwo va sugbɔ ale gbegbe. Etɔnye na me nya be le Ghana mea, be edɔ ɖe va lé wo na be okuku. Enɔna ƒodo me na ame, wosinɛ na ame. Hɛn medo taflatse nye menya ebe ŋkɔ le français gbe me yɔ lo. Woasi nɔ wɔ ʋu ku tsiwo la to. Ebe nua va lé kaka nye meku le Ghana kpɔ. Wole wɔ fiesi fiesi eva gloa wole dzra ɖo adi aɖaka ne woaɖi mi. Fɔfɔ me gbɔ nye va nyi. Nɔ ame ke kpɔ mi le ame ku gbɔ. Ŋutɔ ye ɖina ɖe asi woanɔ na nya gblɔ. Bon, le nuwo be wɔme kakakakaka menɔ Mawu subɔsubɔ hawo me sugbɔ. Nye menya ne mɔɖeɖe li ma hele wo. Menɔ Mawu subɔsubɔ me hawo me sugbɔ kaka. Vɔ yi ma yi tsã, mato nyateƒe nye metsɔ ɖokuinye na Kristo blibo o. O, no, va meyina tsɔtsi agbɔ ava sa dzoka. Tɔnye kplɔ mi sa ka sesẽwo ɖo gbe ne vodu xevieso, vodu da kple no mesa dzoka kaka yi ɖe Benin. Kalavi be nutotro me menya wo nyuie ɖe. Dzoka ke mi sa gbeɖegbea original ye lo menye ye sa va le egbe o. Hɛn ne mele Kristo gbɔ ne do gom game kpɔ eɖo problème. Ma ɖe mɔ ɖe mɔ ma to nɔ be ne ame ɖe to nɔ be abosam mele o eble o. Satana abosam wa eli kaka eye be ŋusẽ wa eye Mawu nyie le dziƒo wobe anyigba dzi nɔlawo baba na mi. Ne yi Biblia me ko la kpɔe. Nyateƒe ya baba na anyigba dzi nɔlawo. Eye menɔ eme tsã ataku ya meɖui sugbɔ. Nye va lɔgo ya eva sa ka ɖe enye ka sesẽ ɖe ne ka la ɖi kpɔa ne tsɔ abui eƒo ka be ŋkɔa tsɔ abui aŋɔ lɔgo ya ekponɔ be abui ga ɖa ma eƒo ka be ŋkɔa tsɔ abui aŋɔ lɔgo ya va liɛ to fi. Ee vɔa ne ka wɔ dɔa ne ŋɔ dza ma se veve o. Nye ɖeka ma nɔ anyi ɖe fi ya nu srɔ̃abilita ame tɔ faa. Vɔ nye nye ma mu ame yiwo ne ƒo xlã mía míanɔ mumu. Ŋsakɔ dakawo ne do go le mɔ dzi kpɔ le asi koe. Vɔa mesa daka tsã. Nu yi wɔna nyi bena ne ka wa le asiwò la, amewo la nɔ dzi dzre le ŋuti gasiagame. Edaka ya asiwò kɔ ne le yevi ɖe kpɔ akpɔ da. Mi te nɔ fi da la to manya fi woto. Eka ɖo ya mi sea ne te to ne me ɖui wɔ kɔnuwo yɔna be zume. Ne mi mewɔ kɔnu ye miwɔ ceremonia ne eka o la, fi ya mi na da la ɖu o, makpɔ da o. Eya wome wome da nɛ o la ku. Alo wote ye to ye yi afi ɖe kpo be woto te vuvui kpo te ye ale me mkpɔ wɔ ceremonia o. Eda la ɖu vi makpɔ da o. Alo ɖu koliko. Ete ye be nya le me kpoa la ku. Donc menɔ nuwo me didi ɖe edo kɔ na be nye magba nɔ ɖu tsɔku me o le kasasa me. Vɔ la ɖu gblẽ ya. Hɛn menye glitoto nya ŋutɔŋutɔe. Maɖu tsɔku me o, aɖu gblẽ, maɖu dzomi o. Vɔ la ɖu dekudetsi bo ekɔ kawo ya o. Edekudetsia no ɖe ami nɔna ŋkɔ nɛ. Edzomia ke ko wɔe. Maɖu blikloli o, vɔ la ɖu gblẽ. Eka enye manu tsi le tre, etre ke mi tsɔ ɖe kplɔa dzi wa. Manu tsi le nu. Afa nɔ asinye. Afa ee afa dunye nye le teka. Enye kpɔli wa ye wobe ye nye mezɔ va xexe me. Donc nuwo kpata eva ti kɔ na nya. Togbɔ mi nɔ nuwo va enuwo metrɔna gbeɖe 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 o. Etsa na mo va le kaka Mawu nya ɖe me ko na wo mi nɔna mɔtoa na ƒe adɔ ɖe ta. Xɔse gbadotɔ mi yɔna na wo. Ne wobe ne wobe aleluya mi mi gblɔna be ale mi da. Mi sɔ ko na wo. Aleluya mi gblɔna be ale mi da. Donc ke mi nɔ nua wɔm nene kaka me va yi collège ato game le ma yi lycée ta va le tsitsa dɔ wɔm. Tsitsa dɔa tsã hoo koe. Ne mexɔ ga soɖabi soɖabia koe soɖabi nyɔnu soɖabi dzoka nyɔnu kakakaka agbenya ŋutɔ ɖe eɖi kokoe. Fi ke wòva ɖo eva gblɔ be gbe ɖeka wova le Mawu nya kaka. Nye be ma wobe ame ke la xɔ Yesu hã. Ye ŋuti ame ɖo toa me. Mena tsɔtsi tsa, vɔ Yesu mele asinye. Mena tsɔtsi koe, mena tsɔtsi aɖe ye wova de tsi ta nam. Mexɔ ŋusẽdodo, xɔna communion. Awɔ nuvɔ lundi, mardi, mercredi, dzona bla ɖa ku ɖa yɔ ɖa fi ɖa. Memle ɖa gbe mi ʋuna nuvɔwo gɔme, kɔsiɖa gbe mi ayi kplɔ ŋuti axɔ communion. Dzona gbe mi agba dze nuvɔa gɔme. Nyɛɛ tutu ɖo adodo ɖeke mena anyi o. Medzo le fi ma gba va ɖo ha bubuwo me kpatakpatakpata. Gake Mawu va ve nunye va trɔ dzime ŋutɔŋutɔŋutɔ. Ye ema yi kpata menɔ ha dzi dzi na nɔna tsɔtsi ha ɖewo enɔ ha dzi va eɖe fu kpe ye ma tsɔ agbe nye na Yesu blibo. Kpɔ le tsitsa dɔa be wɔwɔ mea ye menɔ tsɔtsi ye nyagblɔɖi va to. Nya amewo ne wole tsɔtsi wɔ kpɔa ame va tɔna gbe ɖe dodo ma se wobe aɖe yeye. Enyagblɔɖi va Mawu be ne nye meɖe asi tsitsa dɔa va wɔ dɔ na yewo la, aya ko ɖu nye manɔ. Nyagblɔɖi ya le to ka ƒea me ne. Nyateƒe dza meɖu aya ŋutɔ nu ke woyɔna be aya ɖuɖua. Megblɔ na ɖewomahi nye ɖu aya yevowo kpɔ woŋlɔ ɖe dictionnaire me be la souffrance nye menya o. Ne kpɔ ŋkɔ anya be amea le fu kpem. Tsitsa dɔ ke mewɔ kaka ƒe blave vɔ ŋɖewo kpata ebe takuvi dza mele xɔ anyi me via o. Eva glom va ɖe asi tsitsa dɔ womenya le dɔ me o. Gbe mexɔ cap le tsitsa dɔ me, mexɔ CAP diplôme ko le tsitsa dɔ me. Nye diplôme kpekpe wa mexɔ CAP va trɔ zu instituteur adjoint va yi cap dza ɖu dzi. Woanɔ me directeur d'école kaka wogblɔe inspecteur te nam ye ko megbe dɔa. Nye tɔwo be nye medze ɖaʋa. Eɖaʋa dzi dze ɖaʋa. Ega me la xɔ kape kpɔa. Kape xɔxɔa ema yi ese ŋutɔ. Nye menya ne egba le egbea nene o. E, ne ame ɖe xɔ kapea wowuna pɔɖa nɛ lo. ya ye megbe dɔa va yi mawunya kaka be sukulu. Meyi mawunya kaka sukulu ƒe ame ene. Wɔ 2 ans le Tabligbo. Va yi sukulu école internationale d'évangile. Me le Lome le fi assemblée du tɔwoe ɖoe. Me yi kaka to ka xɔ diplôme international nye missionnaire. Ke me na yi ɖe gbɔ fia wɔ stage. Kpɔ ye dɔ akpa. Mewɔna dɔa xoxo vɔa diplôme mele asinye o. Kpɔa egbea ee mele mawunya me ke nua me ye me va ke me va trɔ dzimea ŋutinya nye trɔ. Nyateƒe dɔ mele na wò. Ku hadzidzia gbɔ va xɔna kpekpegbalẽwo le Benin, Ghana, Nigeria. Me Nigeria zia tɔ̃, Côte d'Ivoire zia de gɔme yi ŋsɔa. Ghana ya zu aƒenye me kakaka yi ɖe Ghana be nord ato Kumasi do. Me du ɖe le Ghana be nord yɔna be Debiso. Me yi fi ma. Ne yi hã ebue lo. Ghana lolo ŋutɔ. Me yi be wɔma wokum tso fia yi Côte d'Ivoire. E sugbɔ eye amewo dze wova le dzesim. E donc Togo le fi ya mi magate ŋu gblɔe o. Mewɔ dɔ ku amewo mi ɖi tsa kɔƒe kple agblodzi ne fi wobe sese ɖe. Mawu li lo. Mawu li. E dzokawo me sa. Eye mekpɔ ta ne nuwo ta va to ne tɔnye be mi ma trɔ mi ma meva do go ŋutsu ɖe ye hã ma trɔ oa egbe. Ɖoa ŋusẽ ɖo le abosamea hafi nadzo le egbɔa Mawue la ve nu. Me Mawu ne Mawu meve nu mate ŋu dzo le ŋusẽ mawo gbɔ. Ta Mawu va ve nu ya medzo le dzoka sesẽ mawo. Woasa gbedo nuwo la glɔ̃ woasa gbedo adze dɔ woada kaka. Ne tu kɔ ame kpɔ amea la ku fa. Eka wɔn nɔ asinye va yi. Wose me ne do go le me dzi ne mele Yesu me blibo kɔ ekpe nu ye. Bɔa meva nya abosam be secret ena ne eme ema trɔ dzime le Mawu dɔ me livre na secretwo alo aɖe aɖe awu le abosam ŋuti evena dɔme ne nye ko ame yiwo nɔ eme evena wo ŋutɔ. Ɛɛ ŋusẽ le Yesu me matoe na wo. Ne me ɖe to be Mawu meli eble o. Manɔna te ɖe ke amewo sana gbe dom vɔ ŋgba ɖi na maɖi o. Elabe meɖɔli réseau. Ŋusẽ bubu le kpɔ tanye. Ŋusẽ ma ele ŋkɔ na Abosam ŋutɔa. Ye ŋutɔ nɔ tɔ anyi be ne ɖe asi ye tɔ ke le wa, ebe ye dzi nye. Enyaa Abosam nyuie ɖe ŋu be ŋusẽ bu le kpatse ne etɔa abe paga nene wowu tɔ nye ye lo. Ɛɛ elabe eyi melɔ̃na nu o woɖo ne ŋkɔ ne be kpɔ̃tea. Abosam be ŋusẽa ye be branchewo sugbɔ. Vɔ Yesu me ya branche ɖeka koe. Megbe ya gblɔ be le Yesu be ŋkɔ me kɔa. Menye be anyi tsɔtsitɔ o lo. Vovototo le eme. Tsɔtsitɔ nyenye le vo ne Kristotɔ anɔ Kristo me blibo. Agbe nu le nu yi wowɔna gbã. Nuwo abe ahanunu, nyɔnu be nya surtout. Ne Kristotɔ ɖe le nyɔnu be nya, dome gblẽna nɛ kaba. Donc enu mawo wɔe be nye meva ɖe asi complètement ta. Ne zagbedome maɖi o. Ŋutɔ koe le bu ta na ɖokuiwo. Eye na be dɔa va keke ta ɖe edzi egbea. Yesue le eƒe dɔ dzi. Eye eyi mieɖo xɔ ya mea, mese ame aɖe ƒo ŋkɔ na mi be doyen. Eye geɖewoe yɔna mi be hadzilawo, Mawu hadzilawo le Togo ƒe tɔ alo ƒe fofo. Ɣeyiɣi sia ɣi ne woyɔ ŋkɔ ma na mia ɖe, seselelãme kae vana na mi? Ɖe miedze na ŋkɔ ma nyateƒea? Ne bɔ enya ame ŋutɔ meɖuna wò vɔ aɖe asi tume na eɖokui o. Ame ɖe la kpɔ be enya wò ɖuɖu. Be ame ŋutɔ menɔna ɣe ɖum aɖe asi tume na eɖokui alo ŋugbedome na eɖokui o. Eye le wò ya ɖu ame bui la ɖe asi dzime nɔ be ame ya le wò ɖum nyuie. Ta nyateƒe nya wòdo na ga mi metɔ hadzidzia dzidzi. Nua hlẽ ƒe ŋutɔŋutɔ mele hadzia ela su Ƒe esu ŋutsa eƒe 58, 59 ans ye mele dzi haya. Bon, vɔa ne woatɔ ŋkɔ nye sese eh, 1965 ye radio Lomé va míaƒe suku le Gati be ega nye kplɔna mouvement d'ensemble le suku la game. Bo le dzia ɖevi ɖe ke sukuvi ke dzina ha nyuie ɖe. Ye wova tsɔm ye medzi ha ɖe ƒe menye nye wɔ ha wa ya o. Wa ha ɖe wodzina eh, sur le front de nos bataillons, le drapeau s'avance aux accents guerriers du clairon et le vent s'alance qu'il est noble et fier qu'il est beau. Saluons ici le drapeau, le drapeau du cher Togo. Et allez, nye Enye interprété alo nye dzi ha wa le 1965 le míabe école catholique le Gati. Wa radio Lomé le. Wokɔ wɔna émission ɖe ga me le. Radio Lomé be visage du Togo. Émission nu la wɔ kpɔ woƒona hã. Ye mo amewo ɖevi ka be gbe nyɔ leke hã. Ye amewo tɔ dzesi tso gã me ke me dzina ha. Donc kakakaka dzina ha le xexe me. Ne mi gadzo ƒo gbe mi do mi musique club ɖe gama na be Tumba eʋu tame etɔ alo tave ma togbo kpotogbo mesrɔ̃na Nigeria be ha ɖe kponɔ ge na tsɔe zoro mi zomi zoro gbeɖegbe be ha ɖe ku Congo be ha ɖewo enye dzi ne va sa avɔ ɖe kɔ ye amewo dona ge na ŋku esiga ku bisi kple fla ɖeka biya kple nuwo game kekeke gbe aɖe gbe ke ye amewo va dze va le dzesi ne wɔm ɖe le miaƒe aƒemewo nye dzi na ha mawo donc keke va ke ɖe gospel me ta ƒe 45 ye mele dzi gospel ya 45 ans donc ye na wole yɔm be doyen. Mabe le eƒe 1890 mea mieɖe miaƒe agba gbãtɔ aɖe go eye miena ŋkɔe be wɔ ɖe dzi. Le agba ma dzia miedzi ha ɖe meyi bokɔ gbɔ ma kafa. Eye yi mese ha biabia yi va na me nye be hadzilawoa wote ŋu zãna amewo ƒe ŋutinya tsɔ kpana ha. Medzi be mabia miatɔ be ɖe ame yi ƒe ŋutinya miegblɔ le ha ma mea ɖe me kae wònye eye ɖe miete ŋu xɔ mɔɖeɖe tso egbɔ hafi va gblɔ nya ma. Etɔnye wɔ nua game la tɔnye kple bokɔ ya gbɔ o yewo srɔ̃ ame yi gbɔ wòsrɔ̃ afakaka lea va amea yi dze dɔ le mía de wokɔ va ne wo ne wɔ bokɔ dɔa eye be yewo le tuku do wowɔna kɔnu ɖe be wole tuku do na amea ye wo tuku doa vɔa ɖevia dzo ku ema yi nya me va trɔ dzime vɔe. Donc etɔnye wɔ nua meyi bokɔ gbɔ ma kafa lãmevinye ƒe lãme gblẽ. Bokɔa gblɔ na mí bena míaƒle gbɔ ɖeka kple koklo ve. Soɖabi dea kple dzomi kpe ɖe ŋu míatu kudo. Wowɔ nua vɔa ɖevia ku. Donc menye ŋkeke tɔgbe ɖevia ku o. Asu kɔsiɖa ve ne ne mana ne ha ne dzɔa ye be ŋkeke tɔgbe ɖevia ku lo. Tɔnye wɔ nua ye. Nya ŋutɔ ya. Ok, papa Atabadzi, ne woyɔ ŋkɔ Tetevi kple Ameyi Gabi, ŋkawoe ŋkɔ mawo gblɔ na mi? Eyi menɔ ha dzi ma, nye me kpɔ ame la kpe ɖe ŋuti ma, meto na mele dzi hawo, nye me kpɔ ame akpe ɖe ŋuti nye, ne ma ɖe ha to ta. Mi va yi ku teƒe le afi ɖewo alo tsɔtsi be nu yawo amewo kpɔnam. Mi wɔ me meɖo hatsotso ɖe mía ame ame tɔ enye avɔse Ablam mi yɔnɛ be Martin kple Kudzo. Woawo ƒona gakogogo ayagbe nye tona ha. Ne amewo kpɔ mi kpɔa edona dzidzɔ na wo. Mi gba va dzi ha le afi ɖe ya ye tetevia biɔm be ɖe ha wɔwo ɖe e nye me ɖewo tɔm be fi ka mekpɔ ga le o. Ye be yeakpe ɖe mía ŋuti ye wòtsɔ ga kpe ɖe ŋuti nye ye mi ɖe eha to le 1990 me me bokɔ gbɔn akafa tetevi tɔkplitɔwoe ekpɔna agbledenyawo gbɔ eye me wɔna dɔ le. Donc tetevi na ne woagblɔ be ɖabadzi le dzi ha vɔ ekpɔ amewo ɖe ha to nɛ gbãgba tetevi ye. Voilà. Ame yi gabia ee etsã va dze sim eye woɖo Maranatha be be bɔl ƒoha le wɔ mea, nye kple ɖela ɖela li ye ye wòyɔna ɖe ŋuti mi be dzina ha le bɔl ƒoƒeawo. Donc eva le hawo sia, ye be ame ɖe ku meva dzi ha le wɔ me kpɔ. Ye mi kpa wòva biam se be ɖe hawo ɖe hã. Mbe mele dzi ha wɔ nye mekpɔ ɖewo to. Ye ame yi gabi na mi wɔ ha ne Maranatha, ena mi ga. Na ɖela tsã na ŋtsã ye be ŋgbe dome egba na ega ŋtsã me tsɔ ɖe eha to donc ame yi gabia ekpe ɖe ŋtsi su ame bubuwo tsã gba va kpe ɖe ŋtsi nye. Ee míatɔ, le ɣeyiɣi me miedze gospel dzim ɖe, amekamekawo hã nye Mawu hadzilawo miate ŋu aɖo ŋku ŋkɔ ɖeka, eve, etɔ̃ ɖewo na mía? Mawu hadzidzi mebɔ gã mo, ame ɖewo dzinɛ koe. Womeɖe kpe dzi tutu la, vɔ ame yi nya va do go le hadzidzia me ɖela ɖela li. Bɔn ne meto nɔ be megba ɖo ŋku ame ɖe tutu go ɖe ya. Mi tɔ dzi ke ame ɖewo tsã va dzi ha be ame ɖe netsɔ nu vɔ̃ ke nɔvia. Ne metsɔ nu vɔ̃ ke nɔviwò ɖe, eye nye xɔsetɔ nyenye hã, wotsɔ va ɖe ha ɖe to. Vɔa ame ɖeka le wo dome wole ha dziɔ vɔa exɔna carburant ɖe ƒodo me ŋutɔ. Eya va wui kaba edze ŋgba le fia o. Donc ɖela li ye nye va do go le mɔa dzi ŋutɔ goma blo. Amewo dzina ha leke gom vɔa ɖela li ye nye medo go le mɔa dzi. Ok, míeke ɖe miaƒe ha ɖeka ɖe ŋuti eye eƒe tanye nyi Vovo le Yesu me. Yeah. Míaɖe mɔ na míaƒe mɔɖaŋudɔwɔlawo ne míate ŋu ase ha ma hafi míatrɔ agbɔ ava. Nu sia nu le Yesu me. Pese, eme. Eye vovo le Yesu me, ablɔɖe le Yesu me, ɖeɖekpɔkpɔ le Yesu Kristo me. Memaxɔ Yesu ko le fukpem nyawo nyawo. Vovo le Yesu me, ablɔɖe le Yesu me, ɖeɖekpɔkpɔ le Yesu Kristo me. Memaxɔ Yesu ko le fukpem Il y a la paix en Jésus. Il y a le bonheur en Jésus. Il y a le salut en Jésus. Laissons Jésus sont malheureux. Yalelele, vovo le Yesu me. Ablɔɖe le Yesu me. Ɖeɖekpɔkpɔ le Yesu Kristo me. Maxɔ Yesu wo le fugbɔlo. Oh! Woƒlɔ ta va kpa ɖeka na ame ɖewo. Osambla mɔ va yina nagbe, eble osa kesinɔnuwo. Ɔsawo mekpɔna dzidzeme o, mi maxɔ Yesu Kristo ne miaƒoa. Osambla mɔ va yina nagbe, eble osa kesinɔnuwo. Ɔsawo mekpɔna dzidzeme o, mi maxɔ Yesu Kristo ne miaƒo. Yalelele, vovo le Yesu ame, ablɔɖe le Yesu me, ɖeɖekpɔkpɔ le Yesu Kristo me. Maxɔ Yesu wo le fukpem o. Vovo le Yesu ame, ablɔɖe le Yesu me, ɖeɖekpɔkpɔ le Yesu Kristo me. Maxɔ Yesu wo le fukpem o. Mikpɔ nam ɖa la. Ŋuna ɖe be yibe legbawo ne ƒle mate ne hafi tsi ne ya. Edesenɔ bo ne gado afɔkpa o, egbenɔ bo ne gado godi o. Wɔ nublanui. Wole yi ŋu mamayo mamayo, wole ŋua dzi be yewo le agbe dzi. Míatɔ Vovo le Yesu me ƒe ha yi míese fifia, menya be nanee tutu mi ye mieɖe haya to. Vɔ nu ɖeka mede dzesie nye be vovo le Yesu me, vovo le Yesu me. Amewo va Yesu gbɔ madzi vi, mayi mɔ dzi, maɖe srɔ̃. Wowɔ ƒe geɖe, nenem ƒe numɔwo ƒe ɖeke mete ŋu va eme na wo. Nu ka ƒe vovo ƒe nya gblɔm miele le haya me? Enya ye nebiɔ ɖe nya keke ta ale gbegbe be vovo le Yesu mea, akpa ye mate ŋu ɖo ŋuti nɔ be be eyi menɔ abosam me ɖe, ne mexɔ gakpɔa, edzo saƒe, mexɔ gakpɔa, ahanuƒe, enu gbegblẽ yiwo ke medea ame dzi woe mewɔna. Kpɔ aɖo gbe le voduƒe, woava yi akpe tsi vovo nɔ nanu, ado kɔ nɔ kpata kpata kpata. Eɖo la be ne li la, mado afɔkpa o. Ne kaƒe nu ne nyɔna na anyi gode mado mado. Ɛhɛn, anɔ yim mamayo mamayo wa. Enu sugbɔwo wa abe ne yi nuwɔƒea, wone tsɔ ga si gbe kotoku blatɔ ne, wone kɔ ɖe aba dzi nuwɔla be yi be asi ma ka ga ŋuti o. Vɔa ne kaka natrɔ megbe kɔa, la lɔ ga de gome. Enuwo katã mi wɔ va yi vɔa mekpɔ ta ne ke nya me va trɔ dzimea, magblɔ be dɔ koe meléna tsa, meléna dɔ ŋutɔ. Ke kpɔ le fi ya, meléna dɔ dzime va trɔa, ye dɔléle nya tɔ te. Mablo ɖe mo. Meléna dɔ kutɔ kutɔ si tu ne ƒe be game ɖo lekea, aƒe nyi me avie nɔna anyi. Vovo le Yesu mea, egbe ko medona ɖa ye wodona gbe ɖa ɖe ta nye mekpɔ dɔ yɔyɔe. Kpali me me ya ku le kpɔtɔe kpɔtɔea, le agunyɔ gbɔkɔ dzia. Woyɔ pastor va do gbe ɖa ɖe tanyea, edzi mele ne gbe nye megale dɔ ale kpɔ o ɖe. Edzɔ le ta blibo tsa avant 91 ans kaka meku da mɔ mava nyɔ ame kpɔ amewo ƒo xlã kpe ɖoe. Nye meza koklo kple gbɔ ɖe. Yesu woyɔ ye mehaya ye na vovo le Yesu me. Magayi ɖo gbɔ magba do kɔ ekɔ ɖewo ke me le maɖu tsɔkume vɔ aɖu gblẽ ekɔ hã gɔme ɖe. Asakara li nɔ akpe tsi vovovo nɔ fɔfɔ me. Ŋɔvi le me vɔ be wone nui. Wone nu tsia eku tsia do ta le veve lilili vɔ be matutui tsa o ɖe. Me va xɔ Yesu nye megbɔ me vovo le Yesu me wa. Vovo le Yesu me. Aka ne mase gɔmea vovo yi ŋuti mi ƒo nu ku ɖo le Yesu mea eye nye ma. Vɔa nu yi. Yesu va sa vɔ ɖe mía ta vɔe. Luʋɔ nye le tsa la kpɔ ɖeɖe. Eyometiti gbogbo wa wotɔ te vɔ ɖe amewo tɔ te. Ŋutinya nye trɔ enye ke womekpɔna ɖe bo ɖeke nu tsa oa. Egbea ŋkɔ nye va ɖi tsa ƒo xlã dua kpe ɖo. Akasa ɣe titia va to le ze yibɔ me. Enye na wo tafla tsolo. Enye dzi ye Mawu te ko dzesi aɖaba dzi be famia. Míato nyateƒe. Ne aɖaba dzi ŋkɔ ɖe li tɔ aɖaba dzi gbeɖegbe ame ɖeke menye o. Ɖaba dzi aɖe le afanya nye menya wo ya o. Eye nye aheƒetɔa famille ke me meto lea enye na dzinye Mawu to ke wona wo dzesi ɖaba dzi be famille egbe. To hadzidzi me. Vovo le Yesu me. Mewɔ tsitsadɔ ƒe wuieve-atɔ̃, nyemekpɔ naneke o. Yesue meva xɔ hafi. Ŋnɔ xɔ ɣae me kaka des années. Nye ŋgba tsitsadɔ wɔ ye Mawu va yra me. Egbea ŋtsa mele aƒenye me. Egbea nu yiwo hiã na amegbetɔa, wosu ŋtsa asinye. Awu ame eve nɔ asinye tsã. Ɖeka vuvu ɖe ŋgbedome. Ne meƒle dzimakpla premier janvier-a, ne 31 décembre meɖo maɖɔli wo ɖe. Fiya amewo nɔ anyi ɖoa, sugbɔ gã dzimakpla nyea tsona le ŋue. Egbea ɖe, Mawu va trɔ ŋtsa ŋutinye nya. Kpɔ ƒe le asinye vɔ. Nye ku amewo dzi ƒe ɖeka me ne wokpɔ fia, menye wo ne ame ɖewo nɔ kpɔ abe tɔgbenyewoe. Wo wobe ŋkume trɔ ɖo ɖe nya ma. Womegate azɔ azɔli adzɔ defenseur wo vɔ le nume na wo kekem. Gake egbea ƒe le asinye vɔ. Ŋgba le sese ɖe. Vovo mele Yesu me oa? Mabe yi me yɔ mi nyitsɔa, ne mía a ɖo adze na miaƒe teƒea vava, mi me nɔ Lome o, mi nɔ Nyiɖu ƒuta alo Côte d'Ivoire, Dagbea. Wo kpem hee. Wo le se ŋkɔ nye le Togo, wobe menye Togo ɖeka manɔ dɔa wɔ lo. Mava dzi ha le Côte d'Ivoire. Ame ɖewo kpem be ɔ, ekplɔ amewo le zã me toto le Côte d'Ivoire, enuwo dzɔ. Mawu to dzinye yɔ dɔ na amewo. Tu ka amewo le babla te. Ɛ̃, mele gbe dom ɖe amewo le anyi dzem, da asi ɖe amewo dzi. Woxɔ katutu tso mami kple ƒomegbɔgbɔwo, legba hevieso, etu le ata dzi kple ɖagbazewo si. Woxɔ Mawu ɖe wo ezãwo me, reveil wɔwɔ me. Ne menye eto nye ku medzo gbɔa, ye medzo gbɔa, amewo bi dzi ŋutɔ lo. Mègaya trɔ yi ke. Wokpɔm be awɔ Mawu dɔ le dua me. Míedze si mi le gɔmedzedzea me abe Mawu hadzila, eye le ŋkeke eve madetɔ̃a, miegava tsɔ mawunyagbɔgblɔ tsɔ kpe ɖo ehadzidzia ŋuti. Eye ɖe wòte ŋu nɔ bɔbɔe ɖe na osɔfowo be wote xɔ ewò ame yi nye hadzila de eme abe osɔfo nenea? Ee, Mawu dɔa ŋutɔ ne le wɔ ehadzidzi kpe ɖe eŋuti egba ɖe na zɔ ŋutɔ lo. Ele Mawu dɔa ye kaka Mawu nya ye le ha dzi atsɔ yɔ luʋɔwo. Kaƒe le Mawu nya gblɔ de mea, ehadzidzia ŋutɔ ewɔna nu sugbɔe. Ne yi Biblia mea, ehawo dzi Ʒeriko be gliwo yi anyigbae. Ehadzidzi me ye Yozafat kple eƒe aʋakɔwo te ɖu futɔwo dzie. Wole ha dzi kɔa, Mawu na futɔwo ŋutɔwo ɖu wo ɖokui dzie. Enu sugbɔwo le Biblia me. Medzi ha le du ya me, amewo kpɔ dɔyɔyɔe le kɔnwo dzi. Dɔnɔa meganu se wobe aɖabadzi va alo wobe ne dzi ɖabadzi ne dzi ha se mele dɔyɔ ha dzi kpɔa, dɔnɔa fɔe. Enu sugbɔ le hadzidzi me. Donc amewo dze sim tsa pastor nya be medzina ha. Ke gba va xɔ yɔyɔ ya, va yi Mawu nya kaka be sukula, eyi me to kɔa, wo xɔ ma tue. Ye mi le dɔ wɔ fia, yi na Mawu nya kaka ƒo. Ee, ama gblɔ be dɔdasi Mawu na nye le Mawu dɔ me dɔ nye Mawu nya kaka. Ee, Mawu nya kaka nye ee, ministère nye. Ee, Mawu ne me yi kpɔa, edena ŋgbedome na nukunuwo dzɔna. Amewo kpɔna dɔyɔ, kpɔna katutu. Abe mía tɔ. Ehadzila gã ɖeka yi tem tsɔna hadzidzi yina ɖe duta. Leke dutatɔwo xɔna Togo ƒe gospel la? Ame ɖewo nyi sɔ ame ɖewo ko dzi woa, ame ɖewo be yewo sena nye ŋkɔ ye mekpɔ nye kpɔ gbe ɖo. Gafla tsolo, kpɔtɔ vi ɖe nɔ akɔ ŋkpa kple woxɔe nyuie ɖe. Ne medo na wo be mexɔ meble o. Woxɔ nyuie ɖe eye magblɔ na wo be Benin aƒe nye me woxɔ nam nyuie ɖe Ghana le fia. Eƒe ɖea me woɖu paki va zã nye wokpe kaka wona bubu de de ame ŋuti be dzesi mexɔ kupe le Ghana me le fia ye. Ta ne megblɔ be mexɔna gospel nyuie ɖe le duta woxɔnɛ nyuie ɖe eye mekpɔ gome le me zi geɖe. Togo ƒe gospel la, wotem dena bubu eŋuti. Eye ne wobia mi egbe be tso gayime miele ha dzim, ale yi gospel nɔ kple le egbe ƒe ŋkeke me, miade vovototo ehadzidzi eve mawo me ɖe, nu kae miate ŋu agblɔ ku ɖe eŋuti? Magblɔ be gospel le kpɔ ŋgɔgbe dedegbea le Togo. Mía amewo tɔ anyigba míawoe ɖua ya. Amewo memɔ nu dze ŋuti tsã o. Fifia Mawu hadzidzia egbana nu, ɖɔna nu ɖo. Mawu hawo le dzidzɔ le afi ɖe kpo hunɔ ɖo be wone gba ƒo ha wa le be vodu kpa gɔme ke o. Ehe dzre va eɖewo da ɖe dzi. Mate ŋu tsi te ɖe Mawu ƒe ha ŋuti o. Dome la gblẽ. Ɛɛ vovototo le vɔ nu yi magblɔ nyi be ame yiwo le dzi Mawu ha wonenɔ zɔzɔ ɖe dzi woanɔ agbe anɔ Kristo ƒe agbe. Ame ɖewo le wɔm parce que ne le Mawu egbea Togotɔ va le wole Mawu ha zã wole se wotsɔe le de dɔ me ta magblɔ be wole ƒle wole ha ƒle ye ŋuti ko ame ɖewo tsɔ le adzɔ do ɖo womele nɔ agbe ɖe ha dzidzi nu o. Menye nya ya gblɔm menye mele akpa dam le o. Abe womele agbe nɔm leke. Agbe xoxo ke le mewò efi na fi vɔ va le Mawu ha dzi. Ewɔna hasi le Mawu ha dzi ma. Edana kɔ le Mawu ha dzia. Anɔ ha dzi anɔ rasta anɔ ɖaƒo ɖe ta. Anɔ ha dzi ŋutsu anɔ do tome gavi. Anɔ ha dzi vɔ adza ziãvia. Anɔ ha dzi anɔ nu ma ɖo ta wɔ ma. Menyo. Papa, egbea míate ŋu agblɔ be míesrɔ̃na hadzidzi. Enye nya ko loo be míesrɔ̃na hadzidzi tso ƒukpoʋuwo dzi abe le Amerika fifia. Amerikatɔwo le ye woƒona ɖa, woado togɛ, ata nuwo ɖe eŋuti, wodzina ha míekpɔna dzidzɔe. Ne mɔnukpɔkpɔ su ame aɖe si hã le Togo be yeaƒo ɖa alo yeata nu ɖe eŋutia, nane mele yiyim le teƒe ma nyuie ɖe oa? Nu yi mele yiyim oa, mekɔ Kristo ƒe ŋkɔ ŋuti o. Enɔ enye abe nye ne le kpɔ ɖe me kpɔa, eva kpɔ gbe ɖeka metɔ ɖa ƒoƒo ɖe ta. Xexea me ƒe agbenɔnɔ ye. Va kpɔ gbe ɖeka kɔ aɖaba dzi do tome gavi. Enyɔ fia, ekɔ Mawu ƒe ŋkɔ ŋutia. Fi ka woakɔm da ɖo? Woaklasem ɖe gbevuwo dome. Gbevuwo nana mɔ ne le nya gblɔa, mawɔ dɔ ɖe ame dzi o. Wokpɔm be mele Mawu ha dzɔ vɔ gba le siga yɔm. Enɔ siga, anɔ aha mu aha, enɔ aha mu. Ekɔ Mawu ƒe ŋkɔ ŋutia, wòe le nya biam ma. Nya ka ma ye gblɔ na amewo le gbea dzi o. Aha mumu, aha sesẽ nunu, se nya nyuie ɖe. Ŋusẽ yi ne tsɔna Kristotɔ dzi ke mi gblɔna nya nye gbɔgbɔ kɔkɔe. Mawu ƒe gbɔgbɔ melona aha sesẽ be nya gbɔ o. Ne Kristotɔ ɖe to nɔ be le Mawu nya gblɔ kɔa alo nye Kristotɔ vɔ anɔ aha nua anya be ede afɔ gbe. Egbe amewo be Paul to ne Timote be ne nu aha sesẽ vi ɖe ɖe eƒe dɔme ŋuti. Dɔme ke le wotsa ɖuɔ ke le aha sesẽa nu ma. Wokpa Peters ɖe abati gɔme. Enu ma dzɔna dzi ne mi tsa. Nye ame nu ne tsa lo. Geme nye kpɔtrɔ dzi me nu ne kaka ku tre. Manu se ɖɔvi lita ame tɔ gbe ɖeka fa. Vɔa anɔ anyi dze ɖe mɔ dzi. Anɔ nu yiwo meɖo ta anɔ wɔwɔm ne. Ekɔ Kristo ƒe ŋkɔ ŋutia. Ame ke le dzi Mawu ha ɖo la nɔ agbe kɔkɔe. Ame nye megbe o lo. Mía keke nuvɔwɔla mi nye ya lo. Adze agbagba akɔntrole agbe wò abe ɖe ne ame ɖe kpɔ wò koa, nanye kpɔɖeŋu. Enye tsa. Meno ne tsakaka ƒona ɖeviwo le sukulu ŋutɔ lo. Ame ɖe sana soɖabi le míaƒe sukulu gbã. Ne meva chaque matin menona deux verres alo trois verres, récréation me trois verres aƒo ɖeviwo nyuie ɖe. Sous l'effet alo le soɖabi be kpɔkplɔ te la, mawɔ nu ɖo ta sukuluviwo menɔ hamu ƒo gbi me na gbe ɖe gbea, wone tsɔ kem. Sea, soɖabi ma ta mɔ nyuie na wo lo. Kristotɔ menɔna agbe yakayaka o. Mawu hadzila ɖo la nɔ agbe kɔkɔe, agbe dzadzɛ, dada, ɖokuidoɖedzi golodzo manɔ me o. Ne ewɔna nu ame Kristotɔ enyo, ele wɔ dɔ. Ne Kristo va, amewo la trɔ dzime ŋutɔ ayi dzomavɔ me. Yo, míatɔ, ee, abe ame aɖe yi ɖo gɔmeɖokpe na Mawu hadzidzi le Togo, ee, ele abe adzɔdodo nene. Ne etsɔ ega de adzɔ mea, ame ƒe ŋku nɔna dzoa dzi anɔ kpɔm be adzɔa ele yiyia. Madi be mabia mi be ɖe leke nye miaƒe kadodo kple egbe ƒe sɔhɛ yiwo le ha dzim? Kadodo kawoe le mia dome? Ɛɛ, bɔn kadodoa nye me magblɔ ne me se nya be fi ma gɔme. Nye kuwo mi le nyuie ɖe hã. Mi kuwo mi le nyuie ɖe. Mi ku sɔwo mi mi le adze mi ne ame ɖe ŋutɔ kɔntra nye nye me nya o lo. Nye me xɔ na ame sia ame. Mi kuwo mi le nyuie ɖe. Ne ɖe ɖo nya ɖe ɖe ŋuti nya nye me nya o. Si nya ɖeke mele nye le ame ɖe ŋuti na ame ɖeke ŋuti o. Abe etɔ na ɖevi mawo, dɔdasi kawoe miele wɔwɔm le woƒe agbe me? Teƒe yi medi be mava eyae nye ma. Kadodo le mía dome ame geɖewo wovana gbɔnye. Wobiana nya kuna ɖe gospel ŋuti. Eye ne mekpɔ ame ɖewo be agbenɔnɔ mesɔ ku oa, ame ɖewo nɔ groupe nye me alo nɔ hadzodzi me, mína mawunyakaka ƒe tsae. Gake wo ŋutɔ koe ete vovo ŋutɔ ɖe ɖokui ɖa le kame. Agbenɔnɔ ke nɔ lea, wonya ɖaba dzi. Ne agbenɔnɔa mekɔ Kristo be ŋkɔ ŋuti oa, ame ɖewo akpem le Côte d'Ivoire, ame ɖewo ayɔm kimi nɔ anyi ɖe fi ya, wogba trɔ le nye kpe le Benin lo. Ne mi kaka le fi ya, kɔsiɖa yiwo le ŋkɔ ne mi gbɔna, nye manɔ Togo o lo. Ame ɖewo le yɔ nye le Ghana, Accra va fi ɖe be mava wɔ réveil na yewo lo. Mekplɔ amewo ɖe asi vɔ agbenɔnɔ ke le amea si mesɔ kple Mawu tɔ o ɖe. Nu ka wɔgbe mi yina o? Ela ela gblẽ ŋkɔ na nyea, agblẽ Mawu be dɔa. Ya ta medzena ye, meyɔna wo, eƒo to nɔ dɔ ya wɔ lea, ele be nanɔ ale, nɔ ale, nɔ ale. Ne wogbea, taflatse ame ɖewo ku le nya ya me lo. Ele dzi Mawu ha, vɔ mele nɔ agbe ɖe nua, mi Mawu nya kakaƒea, opposant alo tsitretsitsi ɖe Mawu nya ŋutitɔwo le teƒea, wosa gbedomi, woxɔ kpe, woku, amewo ku le nya me kpatakpata. Mi va yi afi ɖe nye va kpɔe kɔa, medo na ɖeviwo be mi va yi na anyi nye ɖeka woyɔ. Nye ŋutɔ ɖeka anɔ tome leke woanɔ da tsakatu ase ɖo ame nɔ eme kpɔ ta enuka eɖu eɖu dzo kama eɖu be dzo ƒeƒeƒe anɔ se wole da kpe wole gbɔgbɔ me. Vɔa eyi Kristo be asi le mía dzi eʋua tsɔ mía dzi ta mele blende ada kpe ama lɔ mo ne gbea wo ŋutɔ na yi. Yesu be ʋu tsɔ na mía dzi gbɔgbɔ me be nya to mele nɔ gbɔgbɔ kɔkɔe be dzo tɔ na eya ta wòle be ewo ke be adzi Mawu ha la nɔ agbe nyuie atsi na nu dɔ abiɔ dziƒo be ŋusẽ ado gbe ɖa. Ne mele wɔm o la, enye ga ye ŋuti ko ne yeasa CD, asa kasɛti ne wone ƒle la, ele yɔdo ɖe ne ɖokuiwò. Megawɔe o. Megbe na no ne ɖe sia ese eye ame ɖewo tɔna nua dzi zã ɖe koa agbe nɔ wo si tsa womete ŋu anɔ eya nuwo ta magba va se wo ŋkɔ. Ame ɖewo le adzɔ le dua me wobu vi magba se ŋkɔ ɖe. Menana woto ƒo ɖo nya lo. Akpe, miawoe le dɔ dzi. Eye míegato asi miaƒe ha ɖeka dzi yi ƒe tanyae nye esrɔ̃ɖeɖe, enu nyui aɖee wònye. Ame siwo kpɔ ɖe la, woneda akpe na Mawu. Míagaɖe kuku na míaƒe mɔ̃ɖaŋudɔwɔlawo be woagatsɔ eha ya hã de eme na mí. Srɔ̃ɖeɖe nu nyui ɖe loo. Srɔ̃ɖeɖe nu nyui ɖe loo. Srɔ̃ɖeɖe nu nyui ɖe loo. Ame siwo kpɔ ɖea no da kpe na Mawu. Srɔ̃ɖeɖe nu nyui ɖe loo. Srɔ̃ɖeɖe nu nyui ɖe loo. Srɔ̃ɖeɖe nu nyui ɖe loo. Ame siwo kpɔ ɖea no da kpe na Mawu. Mawu kpɔ be menyo be ame nanɔ akogo. Míata woɖo srɔ̃ɖeɖe anyi. Vɔ ne ame aɖe ya mekpɔ srɔ̃ɖe o ɖe. Dzidzɔ ka wòakpɔ le agbea me hã? Mawu kpɔ be menyo be ame nanɔ akogo. Míata woɖo srɔ̃ɖeɖe anyi. Vɔ ne ame aɖe ya mekpɔ srɔ̃ɖe o ɖe. Dzidzɔ ka wòakpɔ le agbea me hã? Ao, srɔ̃ɖeɖea nu nyui aɖe loo. Srɔ̃ɖeɖe nu nyui aɖe loo. Srɔ̃ɖeɖe nu nyui aɖe loo. Ame siwo kpɔ ɖea nu dakpe na Mawu. Srɔ̃ɖeɖea nu nyui aɖe loo. Srɔ̃ɖeɖe nu nyui aɖe loo. Míatɔ le anukua ɖe mea, mate ŋu agblɔ be mienye ame kpɔnuteƒewo dometɔ ɖeka le srɔ̃ɖeɖe ƒe nya me eye nanee miekpɔ eyae tutu mi miete ŋu kpa ha ya na ta nyae be esrɔ̃ɖeɖea enu nyui aɖee wònye. Vɔa egbea le anukua ɖe mea, ne kpẽ ɖe ɖi fifi lae be mɔnukpɔkpɔ va be ame yiwo katã le srɔ̃ɖeƒe ye wole fu kpem no dzo loa, eteƒe mabɔbɔ. Nu ka gbɔe nenem ƒe nu ma le tsotsom? Yoo, Mawu neyra wò. Srɔ̃ɖeɖe, Mawue ɖoe eye wòwɔ Adam la, ekpɔ be ne ye ɖeka lia, menyo o, yeawɔ kpeɖeŋutitɔ nɛ. Ame sia ame nya nya ma, ye wòwɔ Eva nɛ. Yeawɔ kpeɖeŋutitɔ la nɔ ŋutiwò. Ame ɖe li, adzo le tɔa ku nɔa gbɔ ava tsi gbɔwò. Mi kui miazu ɖeka. Mawu ƒe akɔnta, un plus un egal un. Ne wotsɔ ɖeka kpe ɖeka le amegbetɔ gbɔ ale ame eve. Gake le Mawu gbɔ ya, ele ɖeka. Ele be mi ku srɔ̃wò dome nanɔ kplikplikpli le vevesese kple dzidzɔ me. Nene ye Mawu ɖoe wa eye mixe yi ne miadzi. Ke ne amegbetɔ adzi anɔ anyigba dzi la, ele be woaɖe srɔ̃. Nu kae le dzɔdzɔm egbea o? Srɔ̃ɖeƒewo va trɔ zu casus kple kukpalɔŋgo. Wose gɔme? Ekɔ, edzre eye ɖoɖoe Mawu wɔ bena nyɔnu nabɔbɔ eɖokui ne srɔ̃a. Ŋutsu tsã nalɔ̃ srɔ̃a, nyɔnua megalé o. Eye ne nya ɖe dzɔa, nyɔnua ʋu dua vɛ toe ne eƒe parents alo dzilawo. Ŋutsu tsã vɛ toe ne eƒe xɔlɔ̃a. Eye enuwo tsaka srɔ̃ɖeɖe meganyo o. Enyee le tsa ɖi, enye le tsa ɖi le mawunya kaka ne va do go ɖe ɖewo nua, avi be nyae. Nu kae le dzi yim hã? Ɖokuidzimaɖumaɖu. Ŋutsu maɖu ɖokui dzi o. Aɖe srɔ̃ va gba va ɖo bureau annexewo ƒo xlã dua kpata. Eye ewɔe be srɔ̃ɖeƒewo gba. Gbogbotɔa tsona, eɖewo tsona nyɔnuwo gbɔ. Ŋutsua be hei, nyɔnu tsã be hei. Nyɔnua kple amedzudzu mebuna ame o. Kaka ŋutsua negblɔ ɖeka agblɔ ame adre atsɔ detsi akɔ ɖe ŋkume ne srɔ̃a. Eɖewo nyena taflatse lo, egbɔdɔdɔ be nyawo. Nyɔnua gbedza ŋutsua edze kpa, evae kpɔ nyɔnu bubu. Ewɔe bena srɔ̃ɖeƒewo gba etomaɖomaɖo. Ŋutsu tsã made bubu srɔ̃a ŋuti o. Anɔ nyɔnua ƒo be ekluvi nene. Ewɔe be srɔ̃ɖeƒewo gba egbea. Eɖewo ya ame ɖewo tɔe nye ŋɔkuku. Mate ŋu kpɔ nyɔnu dzi alé be nɛ o. Ŋɔkuku. Ame ɖewo menana ga o, evena nu, mena ga srɔ̃a o. Ewɔe be na nyɔnua ŋutɔe aɖe akpa, nyɔnua aƒo zogbã, ke le ŋutsua dzi kpɔ ga le esi vɔa, eva le na ga nyɔnu bubuwo le gbã dzi. Ehena dzre va ƒome me. Ame ɖewo ya, esrɔ̃, nyɔnua be tɔ ne va ku ne wòava ɖi loo, enɔa ne va ku va ɖi, ewɔ gazazã ta megba le didim be ne ɖe nyɔnu ɖeke nenye agba na ye ta ne dzi vi kpɔa, Enya nyɔnua dzo, egba ɖe bu, egba be nya ma tsa dzo. E, ɖeviawo wotsi kpa dome le tsaglala tsali. Ŋutsua be etsi mami nyɔnuvi ɖe gbɔ. Woɖe agbɔ temi ne etsi fima. Ŋlɔ be esrɔ̃a da ɖe aƒeme ɖe. Ewɔ be nyɔnuwo tsi kpa dome fifia zã. Srɔ̃ɖeɖe megali o. Srɔ̃ɖeɖe megaɖo eƒe gɔmesese adodoetɔ o. Nya ne gblɔ ne woku kpea, ne kpe ɖi vivi la, nyɔnu trenɔ yewo ne subɔa. Wole dua me deme wosugbɔ. Ŋutsu trenɔwo tsã li. Wole tsaglãla tsa li. Megadzi be yeaɖe srɔ̃. Srɔ̃ɖeɖea nu nyuie ɖe. Dɔlegbe li. Mekpɔ ɖe eteƒe ŋutsua, ŋutsua dze dɔ. Nyɔnu ke anɔ gbɔ atue be se ne wòaɖiɖɔ teti tsã mekpɔe o. Meɖo ku zã eku. Nyɔnua tsã li mekpɔ ŋutsu ɖeke de megbe dome nɛ o ta edɔlegbe ɖoa mekpɔ ame ɖeke o. Dzilawo ku va yi keŋkeŋ alo dzilawo ŋgba le bo ɖeke nu o. Mekpɔ ga ɖe ayi kɔdzi o ta azã masumasu aku. Eɖewo lia, ŋutsua la kplɔ nyɔnu bubu ava aba yi woku srɔ̃ mlɔna ne nyɔnua gbɔa, aƒoe kaka tsɔ kakla be yeatɔe. Nye ŋutɔ medo go ɖe enu kaka mi sɔdzawo gbɔ. Ne me sɔdzawo va de nu nya me oa, ela wu nyɔnua. Gbevuwɔwɔ, Mawu mavɔmavɔ. Amegbetɔ ŋgba le vɔ̃ ne Mawu o ta. Srɔ̃ɖeƒewo gba. Kpɔa woŋlɔ be be srɔ̃ɖeɖea nu nyui ɖee. Mawu ne yra wò ɖe nya ma ta. Ne míayi ɖe edzia, srɔ̃ɖeɖe be nya mímakpa egbe o. Srɔ̃ɖeɖea nu nyui ɖe lɔ ame yiwo kpɔ ɖea, nyɔnu zazɛ̃ anɔ asiwòa, ŋutsu ɖo ta ekpɔe ɖea, fika nakpɔe le o, megabɔ egbea o. Me eme nakɔ ɖe mí bena míele titi afɔ ɖe Mawu ƒe ɖoɖowo dzi ye Mawu le dzi bim egbea. Gbolowɔwɔ, nyɔnu aɖewo tsã mate ŋu nɔ atsuƒe o elabe eɖe ŋutsu ya gbɔ le ye ɖeka mesui o. Egbea le tsaglãla tsa le yi. Eɖewo tɔ nyi be ɖe ega ne yeatsɔ wɔ eƒe hiahiãnuwo ta ne le tsa ɖiɔ ŋutsuwo dzi ya woana ega zã me keŋ nake ta mate nɔ ma gbɔ vla edzo. Nu ka enyawo ku ɖe srɔ̃ɖe ƒe nya ŋuti sugbɔ. Ye ŋdi me kpa ɖo. Ne míexlẽ bubudeameŋu dzesi eyiwo miexɔa wo sɔgbɔ ŋutɔ. Míese gɔ̃ hã be egbe ko dukplɔla xoxoa Aƒetɔ Nyasigbe eya dema ede bubu mia ŋuti kpɔ le dɔ ya me. Leke leke wòdzɔ ɖo gbe ma gbe? Ɛɛ o, ekpɔ be hadzidzi be nu ya la, ena kplɔm ge ɖe domenu vovovo me. Le game animation tomiɔ le Togoa, hadzidzi be nunana le menye ta wonya asi nam. Edze gɔme tso Lua me le fi ŋutɔ tsã. Menɔ Lomé commune be groupe choc me kpɔ. Etsitsawo tsã gba ɖo groupe choc. Menɔ eme kpɔ. Tsitsa tsitsa be ayi adzi ha awɔ animation politique menɔ eme kpɔ. Meva nɔ Caisse nationale de sécurité sociale be groupe me kpɔ dzi ha na wo. Ekpɔ ɖa ke va dzo yi Kuvea meva nɔ Kuve be groupe scolaire me eye wova kpɔm tsɔ de dua me be groupe d'animation me. To le me va zu yɔtɔ kpata be animateur principal le Togo le fi. Animation ha gbogbotɔwo dzina enye kpa gbogbotɔwo eye me ye président Yadema mi va yi ne mi wɔna takpekpe comité technique mi yi Pia eme Yadema va kpɔm le do dzesi eye nye mate yi ɖe detail me nɔ sugbɔ mi dona go le adi adi detail me na mi ɖe. Mi adi mi do go le adi do gɔme groupe choc wo le yɔtɔa ne wole groupe choc ke yewo ɖo kpekpe le Togoa akpɔ yɔtɔ ne mi lé micro kpɔa miame yewo kpa ŋkɔ mi mi ɖo problème nya yi me zãna pepa dza o slogan wo nye ŋutɔ ke kpana wo eye agbonugelawo va do dzesi míado nyateƒe ne mínya amewo tafu mɔa ema yi kɔkɔƒe sugbɔ ŋutɔ ta adi ma do dzesia edekorem meda ya le nume na ɖa ne ɖe le gblɔ na ma ke tsɔ ɖe asi va ɛhɛn wo dekorem le 1900 gbã wo wa dekorem wa patapatɔwo tsɔ ame bu ɖɔlim ena me va de megbe be nye ma gba nɔ groupe me o enu va gblẽ sugbɔ wogba trɔ yɔ me trɔ va et wo dekorem le en 91 épervier 91 ema yi ade ma va tablibo ɛhɛn woku feu ame yi wo dekorem ya ma ame nyi gbe ma gbe donc chevalier de l'ordre nga de mérite nu ɖe yɔ nene ye nɔ groupe choc be ŋkɔ gbea ame ga na yi kpa ŋkɔ mi leke mi gba va yi pia nye kui mi ɖu wo me wɔ ha nɛ yozia si ɖe kplɔ dzi ti kpo va dze akɔ nye me lé mi ɖu wo gbea gbe eha me wa sɔdzawo ɖe kpa wose haha vivi na ŋutɔ eye ade ma le micro be faites le venir. Faites le venir. Et voilà. Yala, wo dekorem. Gaƒoƒo aɖe me be miexɔ kpekpegbalẽ ne miava wɔ subɔsubɔ ƒe dɔ le Yovode vɔa ɖeko mi megava nya gayime mieyi kaka gbɔva mi meva se naneke tso nya ma ŋuti o. Woyra wò. Nye medzi be nàdo avi na ame egbea o. Le hadzidzi mea, mexɔ kplu geɖe sigbe be woaxlẽ ate yi wuieve atɔ̃ faa dzro. 25 coupes le Togo. Enu yawo. Wome ame ɖewo kpem le ame ɖe kpem be míava Amerika. Nye ku ɖela ɖela li míava dzi ha. Míatɔ hadzila ɖe va sabote mí le yevodea. Ɖa dze na amea be ɖela be nye be srɔ̃e. Todzinɔ nukpɔlawo ne see, todzinɔlawo ne see. Woɖa dze be ɖela nye be srɔ̃e. Nyɔnu nye amea wɔ nua. Ye ŋutɔ dzo va yi dzazia amea ka fɔ fu ɖe le yevodea. Egbɔ nu yɔ míatɔ lea. Agbenɔnɔ ke womele gblɔna be ɖewo menyoa, etsa dzina gospel. Do ŋgɔ na me ame da loto visa le duya me. Ɖu dzi. Ŋkɔ nye to. Mezaga sugbɔ. Menye ambassade gama, ambassade Amerika le Maroc. Meva tu kotoku 150 ke wobe no tu. Ne woawɔ interview-a, si gbe ale le wɔna la, yevoa xɔ ga le kpɔ machine me kaka be ewo na be aɖaba yia be ɛn. Je ne te donne pas le visa. Et ma na nye visa. Gbemagbe me le fabi kaka ʋu be awu le Maroc. Nu ka me wɔ? Ebe gbɔna. Exɔ passeport nye kaka. Eyi gbɔ va me na visa. Ime dzo. Wo gba va kpe nke, gba va kpe nke. Zi atɔ̃ me raté yevo de kpɔtɛ kpɔtɛ yi 2015. Ame ɖe gakpe nke. Metsɔ 100 000 agbatu game wotsɔ wokɔ ambassadeur va yi ɖe GTA. Yevo nyɔnu ɖe le machine dzi kpɔ machine me kaka be ebe c'est vous monsieur Aɖabadzi be ɛn. Nu ka wogbe nyime na yevo de hã be wokpe me ma va dzi hã. Ne magblɔ mawo nya be je ne te donne pas le visa. Egbã gbe ʋu be agawu le GTA. Nu kae dzɔ ke nu yawo le dzɔdzɔm? Enya wa be dzɔdzɔmea kaka vevesese kple avifafa meva kple bɔ tsi teƒe ɖeka gbɔ. Gbedodoɖa me fɔ. Mi va se be ame ɖewoe wɔ délégation va yi ambassade na ŋkɔ nye be wobe ku ko ya ku ke nye ma yi yevo de. Nu ka me wɔ? Mbia. Mbia. Be nye ma yi o. Da. Nye menya nu ka me wɔ. Mezã ga sugbɔ le nya me lo. Zã ga gbãtɔ mezã ga 2 millions. Kpɔtɔewo kplɔe ɖo va le yia. Nye menya nu ka me wɔ na amewo. Ta nye mete yi o. Womenam visa o lo. Wobe ŋku nye me menyɔ nye ma yi yevo de o. Hɛn ame vɔ̃ɖiwo wole agbe me na wo la, ne ame vɔ̃ɖi le agbe me na wo. Bɔn womate ŋu xɔ dziƒo ƒe visa ya le asinye o. Woxɔ Amerika tɔ ya. Vɔ dziƒo ƒe visa ya, womate ŋui o. Ta dzi dzɔna be mele Kristo me. Ɖewomahi Mawu ƒe lɔlɔ̃nu wònye bena magayi yewo de haɖe o. Nu sia nu le nyanya me ne Mawu. Daniel le do gbe ɖa wo blɔkee. Ke game sua, Mawu ɖe gbe axɔe. Mawu la te ŋu ɖe gbe tsɔ aɖaba dzi le yewo de fae. Ame yi le gbɔgblɔ be yeaku keŋ vɔ ame to ne Mawu be ne gba ku o. Ne nɔ agbe ma yi Amerika gbɔ ma ƒle akpɔnɔ gbɔ ne. Sea, maku la nɔ agbe. Ne mɔnukpɔkpɔ su asiwò be nàɖɔ nane ɖo le agbewò me, nu kae ate ŋu aɖɔ ɖo le wò azɔlizɔzɔ le mawudɔ ya me? Ne mɔnukpɔkpɔ su asiwò. Be maɖɔ nu ɖe ɖoa? Ɖe ɖo. Nu kae ate ŋu aɖɔ ɖo? Bon, nu yi maɖɔ ɖo nye be amewo dona dɔmedzoe ne sugbɔ. Sea, mo nya ɖewo le ne megblɔ le fia le adɔ aƒa. Menya be ehiã míagblɔ le media dzi o. Ee, meɖɔe ɖo tsa vɔe tsɔtsɔke blibo. Ame la tsɔe ba ɖe awuwo ɖe tetre nu. Des langues de vipère. Ee, Mawu nena edzi ke le Yesu sia nɔ asi nye ne maxɔe blibo. Ne menye Mawu eve nu nya maku wo lo. Ɖe amegbetɔ be vɔ̃ɖi. Da wona ame nya le Biblia me be ne ame ɖe be yeasubɔ Mawu le nyateƒe mea, wotina yome. Ɛɛ, mexɔ yometiti sugbɔ. Mawu nekpe ɖe ŋutinye ne matsɔe blibo. Va se ɖe ɣeyiɣi ŋutɔ be azã su nadzo. Eye ne wɔ ya wòdo dzesi nu ɖe be mate ŋu ɖɔ ɖo dzroa, nafiɔm faa. Akpe bɔbɔnyenye ƒe ɖeɖefia nye nya ma. Eye egbe abe etɔ na gospel le Togo. Didi kae le asiwò alo le ƒe 5 yiwo gbɔna ne Mawu gblẽ mí ɖe agbea, fi kae alo ɖoƒe kae nèdi be yeakpɔ Togo ƒe gospel le? Amen. Míele dzidzim bena, ẽ, Gospel wɔlawo ne wɔ ɖeka. Woalɔ̃ na wo nɔewo. Se nya nyuie ɖe. Gospel wɔlawo awɔ ɖeka. Mato nyateƒe na wo. Lɔlɔ̃ deto mele mía me o. Ame ɖewo nye hatsotso ɖewo abe yewoe. Ɛɛ, yewoe nye ya. Eye womagogo yewo. Dada mewɔna Mawu ƒe dɔ o. Goyiyi ado ɖokuiwò ɖe dzi ɖe Dieu résiste aux orgueilleux. Míakpɔ dziƒo fiaɖuƒe me keŋ gbɔe. Ne nya mele ha dzim gbe ya amewo le trɔ dzimea, enyo nam wu be manɔ dzi ha be ne wose ŋkɔnye be nyee ma le yevo de ɖa vɔ ame kpɔtɔewo anɔ aya ɖuɔ le gɔnye mea. Alo ne mekpɔ mɔnu ɖe yi ke makplɔ nɔvinyewo míayi ŋgɔgbea, dzidzi ke le nye asinye wa. Bon, megadzi be makpɔ instrumentwo dɔdasi ke mɔ nye mele wɔ dɔ aɖe ɖoɖo nu. Mele di instrument alo sponsor ke anɔ ŋgbe dome nam. Gbe sia gbe mava glã instrument ɖe afi ɖe míaƒo musique aɖe gbeƒã mawunya a aɖe luʋɔ la. Ebe tsikɔ le wum ŋutɔ lo. Wotrɔ yi afi ya woglã instrument ɖe afi ɖe ɖe gbeƒã be ɖe ɖabadzi kple be hatsotsowo wole mawunya kaka gbe le fi yi la amewo tsona duta va kpena me. Mele dzidzim be ame ɖeke le su kpɔ mía ega le si wòaɖe to míaƒle instrument ne míakaka mawunya ne dukɔ woakpɔ ɖeɖe. Satana bosam be dɔwɔnawo naɖe ɖa le amewo ƒe agbe dzi. Edu ya natrɔ zu paradiso. Se ame yiwo mele yɔyɔ wɔm na ame yiwo si alɔme lea, woakpe ɖe mía dzi. Ehawo le asinye fia yi ke woaɖe luʋɔ dzo si ha alafa eve ene. Nyemekpɔ ɖe to wole nu gɔme. Ŋgba le eye buwo kpa. Mele dzi kpe ɖe ŋutɔ be woakpe ɖe mía ŋuti míayi ŋgɔgbo le asinyewo na mía tɔwo. Ne wokpɔ mɔwo ɖe le totoa, wonekplɔ mía ke míatoe míawɔ dɔ na Aƒetɔ la aɖe luʋɔwo loo. Dada kple goyiyi negba nɔ eme o. Nene nu ke medzi be woaɖɔ ɖo ma le ƒe atɔ yiwo ne gbɔna fia. Wa menye yevo ditɔ koe la nɔ vava. Woabe kafla be ame na be bɔnke tso yevo di va. Woate ŋu kpɔ bɔnke le Togo tsae. Enye kɔkɔ aɖaba dzi ɖe ŋtsa ɖe amisisi ma nenɔ dzinye ne woase míaƒe ŋkɔ le didiƒe ye dzi mele fia amisisi ɛ dɔyɔyɔ be amisisi egbedodoɖa be amisisi ehadzidzi be amisisi agbago le duwo katã me eye mitso le du me ayi du bubu me ne amewo ɖo avion tso yevowo de va le kaka mawunya le Togo míawo ya mi ma yi yevowo gbɔa alo míatsã míayi yevowo gbɔe ye dzi mele fia lo le ƒe atɔ yi ne gbɔna me woabe Togo be bɔnke aɖabadzi dzoboku hɛn voilà nu ke dzi wɔm le wa. Yo, ne mase egɔmea, teƒe yi miedzi aɖo le hadzidzi mea, mi mekpɔ ɖo teƒe. Nye mekpɔ ɖo teƒe o. No, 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 no. Mekpɔ ɖo, mele doe be gbe ɖa ŋutɔ. Menye dada ye o, ne dɔa ne keke ta. Amewo le yɔ nye tso yevo deme dona gbe ɖa na amewo ta nuwo dzɔna. Chaque mardi, blaɖa, kuɖa, yawoɖa me xɔna me le zã me tso zã gasieke kaka nane fɔfɔ me gave. Ye mele ɖi tsa le asiwo me le amewo xɔ wole nye yɔm. Dɔnɔwo le kpɔ dɔyɔyɔ. Ame ɖe le kɔdzi ŋtsɔ be ele vidzidzi aglolo. Be tsɔ portable aɖe to nɛ. Do gbe ɖa fɔfɔ me ga ne woyɔm be ya edzi lo. Adzewo maɖu mía dzi o, ma míwo maɖu mía dzi o. Wose mea? Nunana ma le asinye. Ye woasɔ dem vɔ nye mekpɔ ame la atu ame ye tutuna amewo yina ati kɔkɔ dzi lo. Atia kɔkɔ vɔ elolo ame ɖe la tutu gɔme nɔ. Medi be mayi kaka dzia ɖaa aɖe gbeƒã woase mia ŋkɔ le didiƒe. Ame manɔ aɖu anu ye nɔna aɖu ŋuti ye aɖu nyɔna sea. Le egbe mea, ne míate ŋu ato nyateƒea, míaƒe ame yiwo ɖo la nɔ kpɔ gome le míaƒe hadzidzi wɔnawo mea, ame yiwo ɖo la nɔ kpɔ gome le eme wua, ame gbãgbiagbãwoa, woawoe anye sɔlimetɔ alo ame yiwo subɔna Mawu. Vɔa nu yiwo míeva de dzesia ye le nyi be le míaƒe hadzidzi wɔnawo mea, enuwo le fu ɖem. Ame yiwo ɖo la nye kpeɖeŋutɔ gbãtɔa na mía, womete ŋu le mía ŋuti nɔm ale yi wòdze o. Nu ka gbɔe nenem ƒe nu ma ate ŋu atso? Abe ame tsitsi ɖeka eyi nezɔ mɔ didi le gospel mea, nu ka gbɔe wòtsona be Ye amewo mekpena ɖe mía ŋuti o. Ɛhɛn, nu ka gbɔe wòtsona? Ɛɛ, bon, enye ma ma maɖi ɖase ɖe nɔ sia. Eha kpɔtɔe kpɔtɔe me ɖe to fia. Album nye ame woe adelia. Yebe ha ɖe nye Mawu ƒe ɖoɖo. Ame ya le Amerika. Ye wose ha ese le nu ya dzi YouTube dzi ebe yeakpe ɖe ŋutinye. Ye míewɔ clip aɖe. Ame hadzitɔwo yɔe tso Togo le fi ya to ɖe be ne ŋgba kpe ɖe aɖaba dzi ŋuti ko. Ese bena eɖewo tso mía hadzitɔ gbɔ. Amvi nɔvinye ma yi ŋgɔgbo ne be yeakpe ɖe ŋutinye ɖe. Woava ɖu gɔnye mele gbɔ o. Ebe aɖaba nu ka ŋuti aɖaba dzi ebe yeakpe hã. Egba dzɔ ŋkeke tɔ ya. Woɖo nu ɖe le afi ɖe le ɔgbea. Wo ma wo ne gba yɔ o. Mi ɖe asi kpɔ amewo la. Nyi sɔ kpɔ amewo tso Côte d'Ivoire va. Kape ne ma yi Côte d'Ivoire ya ɖe. Me ɖewo tso fi ma va. Be wole dzi aɖaba dzi be numéro be ne va wɔ concert le Abidjan lo. Woto na ameawo be aɖaba dzi pɔntsɔ vɔ etsi xɔ me. Ameawo ŋgba le ha dzim o. Yewo menya fi ke be numéro lo. Ameawo dzo. Kape va trɔ to ame bu dzi va kpɔ ŋke me va yi. Hadzitɔwo wɔ nua. Ose mea, edepend nya yiwo mi gblɔna na ame yi be akpe ɖe mía ŋutia. Nya yi mi gblɔna nea, yɔ egawo ye tsɔ le kpekpegbe ɖe hadzitɔwo ŋutia. Matsɔ vɛ ƒle soɖabi asa tsɔ kpe ɖe ɖakpayatɔwo ŋutie. Amewo ame ɖo tawo ɖe, woade miwo le gbɔ. Ewɔnɛ be ame ɖewo ɖona dzro nyui be yewoawɔe vɔa ɖe, womete ŋu wɔnɛ o ɖe nuƒo yi mi le ƒo gbɔ. Kaƒe ame ɖewo ya la, womese egɔme o be netsɔ ga de Mawu ƒe dɔ mea, Ele do Mawu ƒe fiaɖuƒe yi Mawu yrana amewo. Womese egɔme o. Nugɔmemasemase ke eɖewo tso míaƒe tatɔwo tsã gbɔ. Woawoe la ƒo nu nyuie tso mía ŋuti. Woado mí ɖe dzi. Ènyaa? Ne èdzi vi ye ɖevia wɔ taglamaa, ŋgo le gɔɖɔ vɔ wo ŋutɔ le yɔe be boga ɖe. Amewo tsã la yɔe be boga. Èse gɔmea? Mía tɔwo ne yɔ mí be boga. Ne amewo anɔ mía yɔm be boga, wole de mi mí be mí me nyɔ o, ameka la kpe ɖe mía ŋuti o. Amenuveve nye tɔnya lo. Ye me ɖe hato kaka nane 16e album. Va nane gbe 17e ma me le prepare décembre me la to. Wole sea. Donc, kpekpeɖeŋu ne mía yi ŋgɔgbea, ne amewo gbɔ mele o ya, edze ƒã nu yi gblɔ wole na wo. Eke ame ɖewo tsã, wobe didi nye be ne woɖe hatoa, wone va yi wɔ concert. Ne ne yeakpɔ yiƒe ga, ewɔe ɖo concert be yeawɔ. Ame bubuwo va le de nutome na va ɖe dzi be concert yi gbe lea. Oo nɔ, egbe ma madzo na anyi akpɔ Real Madrid ku Barcelone be bɔlu ayi aɖaba dzi be concert a. Wowɔe kum kpɔ. Centre communautaire de Togo, ame nyanyɛ wɔ lo. Eɖewo va tutu ha nye le ordinateur me be wone gba ƒo nye be ha ko. Togo le afi. Wole sia. Míate yi ŋgɔgbea, amewo ena amewo to mía ŋuti dzo le ye. Me Côte d'Ivoire tsɔ ne kpɔ akɔe yi wo réserve ɖe na ma ɖeka ye. Labe ɖe ɖabadzi ke wole sasa vevi le Togoa ye xɔ tsi leke hã. Ne me to le dua mea, akɔe ya to na vo lo. Woxɔna le Togo nye magbe o. Vɔ akɔe ya to na vo. Xɔxɔ yi wodzra eto na vo. Belele eto na vo. Vividoname ŋuti eto na vo. Wotsa edzi la dzɔ, edziwo la dze eme. Gbogbotɔ wotsona mía gbɔ. Kapi ɖewo tso nugɔmemasemase le amee le ga ɖegbea toa gbɔ. Ɛ etsɔ ɖeka pɛ ko megbe nyi dzona gbea. Tsɔ nye ko ame ɖe mi nɔ afi ɖe ye wole biɔ me dzi ha ɖe le tsɔƒe be ne woa ɖe hã woato ɖe. Exɔ tsi ma ye mele gblɔ nane kɔa, ame bu nɔ axa dzi be o enuwo ne wɔ ŋgba le ƒle ha eha le Togoa ye be ya ɖe ha to me. Le gbɔnye zi ɖeka zi ɖeka. Da ne tsɔ ga ne tsɔ de adzɔ bu mea, madzo ŋu wa. Ele kɔa, wo décourager amea. Vɔ nye ya nye makpɔ tɔnye ya lo. Ne ku ɖi tsa, etsi la dza ɖe agble nye me. Ese mea, awɔ ne kpe ɖe mía ŋuti. Eɖewo tsa tso na mía be taflatso lo. Míabe pastor ɖewo gbɔ menye kpata o. Wode na mi mí le amewo gbɔ. Pastor ɖe. Ne ga le asinye ɖe, nye ŋutɔ nye mawɔea? Amea tsɔ kponɔtɔ kpe ɖe ŋutiwoa, ye enua va to vɔ, mete ŋu kpɔ ga da ɖe ne kaba ade miwo aƒo xlã dua kpe ɖo. Adzetɔ la se, mamiwo tsã la se, legbawo la se be ne wokpe ɖe amea ŋutia, leke wòwɔna ya? Woayi takpekpe ɖe ŋutiwo le gbɔgbɔ me. Le age koe. Mawu be amenuveve ye míli atia le yi. Miawo ke le nu ya wɔa, miƒo nu na amewo miakpe ɖe eŋuti bena ehiã be ɖe woaŋlɔ ɖe xɔwo dzi be consommer produit togolais d'abord. Yoo Aƒetɔ kple Aƒenɔ didiƒenukpɔlawo, mía ŋutɔ míayɔ mía tɔwo be boga, elabe ame ŋutɔ eyae yɔna eƒe akplikɔe be akplikɔ. Consommons. Les produits togolais. Mabe enya fɔkpe siawo dzie míatsɔ míaƒe gododoa ayi ɖe enuwuwu. Ne Yesu Kristo meva o la, míado go le kɔsiɖa yi gbɔna gbe. Bye bye.